Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma, aguerúma peẽme pende programami, ñande programa enterovetéva jaha'arõ joaitéva hérava hína Ka'ay ha Torado hermano-kuéra, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado, departamento de Itapúa guive péina jepytasóma penendivéi, Ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo rompe espalda opepe ha opururũmbaite asýva, péicha, edición número 365 de Ka'ay ha Torá, Juan capítulo 9, verso 4 tenonde ryke'ykuéra ha'etéma hína aguyjéke aguyjéke maitei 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 rory enterovetévape aguyje avei Roe Sergio, aguyjéke ndéve ha enterovetéva ojapysakápe hína ko ñande programami, maymáva ojapóva ñande hína ko karai katupyrymi chami ojapo ñande hína ko video jahupi hag̃uáicha ñande Facebook-pe, YouTube-pe, ojupi hína WhatsApp-pe, oho Telegram-pe ha enterovéva oĩ omosarambíva ko'ã mba'épe hína. Mba'éiko ndaikuaáimo'ãi mba'éichapa agradeséta enterovete, ave jáguimante tapenderovasa enterovetévape ryke'y ha'etéma hína, más 595 985 162 975 ñane pumbyry popegua lo mitã 0985 68 98 24 ha'énte avei. Pe aliñativo ko último gua. Bueno, jaikuaapaite asy veráma niko ma'erãpa. Oĩetéma che irũ tokuéra mba'éiko ejejapóta hína ko te día mi moõ guive piko. Ah, a la pinta. Jahecháta, jahecháta jarekópa la ñande no, ko te día ngo ja opa ñane programa te día ñambotýma ñane semana. Ha kuarahy oikéva japepilláma voi. Ha'ete vera ndindíma hína pepilláma oĩvo. Bueno, entonces ya ña ndahupytyichéne upéva che amigo péva pe pregunta che. Jahecháta mba'etekópa nueve cuatro-pe jaikéta ko'ág̃a. Eh, nueve cuatro-pe japreparamína che irũ ñande equipamiento bíblico. Pyta che otro pyhare candente di respuesta. Heta oĩ ko ambyasy che amigo la Este, ñame'ẽvo lo mitãme la versículo bíblico jambohasávo chupe, no, ijýnte ndaha'éi upéva pende Biblia, embohasa heka chupe lado, envia chupe la ontende hag̃uáicha la iversión bíblica, y no porque, qué bárbaro. Mba'e ijapovéta ko'ã tapicha, ja ora mba'éna hesekuéra, upéva ndemoĩ. No hay peor ciego de aquel que no quiera ver la propia realidad será. Ha irrefutable no, hay cosas que es irrefutable ya. Mba'éicha pio neñeme'ẽmo'ãi en cuenta la, la escritura pe oĩ, tanto en la, en la Biblia Vine o, o en tu Biblia Reina Valera o en la Biblia Latinoamericana, hay versículos clave que eh, eh, ohechauka ñandéve que el Todopoderoso unoha ha ita'ýra otroha. Mm. Ha no, informal. Pero bueno, alguno ntendéi, otro no, pero upéichatamante oĩ. Hendy pyhare tĩ debate'ína kuri. Bueno. Eh, péva ko ápe oĩ transliterado jarekóva ra'e péva nueve cuatro. Jahecháta jaleepaitéta. He'íngo ápe Juan capítulo 9 versículo 4-pe. Me es necesario hacer las obras del que me envió, entre tanto que el día dura, la noche viene cuando nadie puede trabajar. Mm. Entre tanto que estoy en el mundo, la luz soy del mundo. Verso 5. Mm. Oĩ tekotevẽ chéve g̃uarã ajapo hag̃ua umi tembiapo Maymáva he'i'akue che ajapo hag̃ua ha chembou'akue. Pe ko'ẽ oĩ aja. Katu oúma pe pytũmby ha pytũmby jave avave ndaikatúi omba'apo. Aime aja ko mundopýre che ningo ha'e upe tesakã ko'ã mundopegua peg̃uarã. Bueno. Guarani. Ha bim 9, 4. Tengo que hacer las obras del que me envió mientras dure el día. La noche viene cuando nadie puede trabajar. Mientras yo esté en el mundo, soy luz del mundo. Biblia Bim. Muy bien. Eh, entonces, peimi otro ahecha eh, ape Biblia eh, todo tranqui, ndaipóri variación la jakorregi hag̃ua algo. Mm, todo está todo, todo va bien hasta ahí. Jahecháta ñande versión ñande versión transliterada mba'épa he'i. Mm. Mientras estoy en el mundo soy luz, el mismo mba'e. Bueno. Jahechami transliteración-pe mba'épa he'i. Pépe a lo mejor mientras vivo aquí donde fui enviado. Eh, aiko aja ko'ápe añembou haguépe, ápe ko mundo hína lo mitã. Ha ñane planeta. Mm. Debo hacer las obras las obras del que me ordenó. Ha, péva ajapo pe tembiapo. Upe oordenakue che he'iakue ajapo hag̃ua ajapóta he'i. Péva itúva. Ñande Ru teete Yahweh. Mientras haya tiempo he'i. Oĩ aja tiempo che. Así he'i. Porque vendrá la noche. Ha ápe entre paréntesis tiempos duros del inicuo. Tiempos duros del inicuo. Ha oĩ peteĩ referencia ver segunda de Tesalonicenses 2, segunda de Tesalonicenses 2, 1, 10. El tiempo del inicuo. Mm. Pépe pillamos oĩ máva hína. Oĩta tiempo la o ojeguevipaitéta la mandamiento-kuéra ndojejaposemo'ãi pa la tiempo del inicuo. El ministerio de la iniquidad. Eh, emañamínena segunda de Tesalonicenses 2, 1, 10. Pépe he'ipaite. Ya está en acción el ministerio, ese amigo, del inicuo ministerio. Ya, porque ya no es más un misterio, ya se sabe que, que hay fuerzas malignas. Iñaña lo mitã. ¿Quién es el malo? ¿Quién es el maligno? Aquel que se levanta contra y se revela contra. La aña, pe opu'ã ñande Ru cóntrape, iñe'ẽ cóntrape, Mashiach cóntrape, mandamiento cóntrape. Okambiapa, oanulapa. Ikatu hag̃uáicha anive ojejapo, ikatu hag̃uáicha ñaime pytũmbýpe ha ñande py nañakumplíramo la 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 este mandamiento del Todopoderoso, jaike maldición-pe. Upéva categórico lo hína. Ha este péva ko ministerio de iniquidad ngo he'ise peteĩ organización oñeha'ã oĩ de todos lados y todos los medios oipurupaite la orekóva iñalcáncepe último gota de coma, de letra ocambiáta nde omoĩta hendape'ỹ la original-gui, la Biblia original-gui, orovapaitéma oĩ. Upépe oñepyrũ omba'apo ñanderehe. Oelimina la Biblia-kuéra original ha upéi katu oñepyrũ okopia hikuái ha omoĩma upépe omoĩ'ỹarã. Péro ipoderóso jave pórke nopermitíri la okambiapaite hikuái heta mba'e. Upévare oĩ la provléma. Esto ya estoy hablando de uno de los ministerios, uno, un, añe'ẽ nde peteĩ rrama'írente hína del ministerio de iniquidad que es la, el cambio de, de la escritura, la transformación de la escritura, la adulteración de los versículos, oñeañadi versículo oñe omoñembojoapy eh, nde'íri va'ekue Yahweh, nde'íri va'ekue profeta, nde'íri va'ekue Yahshua, oñembojoapy. Ha ko'ág̃a amáke jaha hese osẽta hína Biblia peorvéa. Mm. Porque péa por etapa oho omokangy, omokangy oho lo mitãme. Péango hína ku ñande ypykuerakue indio guarani eh, mba'ére la umi científico-kuéra oikuaase la Mba'éicha la orresisti raka'e hikuái la mbói jarara umía la no ndojukái chupekuéra. Que había este vivían entre en selva, pantano ha mba'éicha la mortandad de no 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 ndaipói la mba'éicha la mbói oisu'u chupekuéra ha la no mba'éicha orresisti. Y hace no mucho ojedescubrí de que ellos había sido oreko peteĩ este ja'e chupe peteĩ protocolo, ahora protocolo oĩ de moda hína ko'ág̃a, hecho conjunto de regla, mba'épa ojapo hikuái la ojo oisu'u, ndaha'éi ojopi, oisu'u la mbói ñandesu'u nañandejopi, ñati'ũ aunque ndaha'éi ñandesu'u voi, ndaha'éi ñandejopínte, este mba'éicha la oaguanta la indio umía la mba'éicha nomanói, jarara ojopi alguno-pe ha umi antropólogo-kuéra yma oñepyrũ ovisita la indio-pe, piko la indio-kuéra ko oñepyrũ orrecibimimi la pero esta enseñanza a los demás se propagó de los indios, creo que de la tribu guaraní, ha upéva okopiapaite umi otro otro tribu-gua. Mba'e odescubri hikuái, mba'éicha la no no qué le llamó la atención a estos antropólogos que le oisu'u la mbói la este chupekuéra la omarikahápe ha oñakãnundu'imi ha mba'e ha no mba'éiko nomano jarara hína. Entonces había sido upéi vuelta opresencia peteĩ ejercicio, peteĩ protocolo. Resulta ser que oreko voi mboigui la jarara ñejearrakue, ko'águi omongora oasegura hikuái, omongaro'imimi. Pero había sido ra'e la oreko potávove la este edad hikuái la osẽ hag̃ua la omarika. Mbeguekatu ojearra la mbói hikuái ha upe osujeta iñakãgui ha upe colmillo-gui okarãi la indio'ikuérape. Pilláva, cada día. Ha opa ombohasyete omoakãnundu chupekuéra. Cada día, okarãi chupekuéra péicha, michĩ'imimi oinyecta chupe la veneno-cha, había sido ra'e. Ha nachemandu'ái mboy tiémpopa la odura upéva, péro peteĩ buen tiémpo g̃uarã ja ha'ekuéra la ikuérpo ja oprodusíma chupekuéra la antitoxina, osea la pono la ojukaite chupekuéra la pe jarara umíva oisu'ũ chupekuéra. Péro ohasátei proceso doloroso he'ive. Había sido, mba'e máiko umíva ombo'e chupekuéra aja, mba'éicha umíva la oaprende. Ha ñandévo chamigo jahasámante a la proceso doloroso heta veces la este ja desaprende hag̃ua ha el proceso más, más doloroso es desaprender, pero el proceso doloroso la ñanembotavy hag̃uángo oñepyrũ hikuái péicha pe mboijisu'úicha. Mbeguekatu omoinge ñane akãme hikuái la japu. Ombohéra hikuái religión, ombohéra denominación, ombohéra hikuái profeta, ombohéra pastor, ombohéra obispo, ombohéra papa ha upéicha. Ha'ekuéra he'ígui aja, pero sin embargo nojajustái la escritura-re la heta veces he'íva hikuái. Ojaguýrõ mitã, pero he'i peteĩ papa, o pero he'i peteĩ este obispo, o pero he'i pastor, o un profeta, o un maestro de la palabra, eh, o, o, o un rabino judío, no sé, reconocido, pero ojaguýrõ, pero ha'ekuéra he'i. Entonces upéva lo mitã omoinge iñakãme. Llevan en cuenta los rangos, llevan en cuenta las religiones, oraha en cuenta la título, pero ndorahái en cuenta la he'íva la Ñandejára. Omboyke pe Ñandejára poderósope ojapo haguéicha Israel ojyurõ guare iprimer rreirã. Omboyke che ojyure rey humano umi otro naciónicha ore oikose. Ha nde remboyke vove la verdad ha rehecháma ha oĩ upépe. Ojekomprováma nde. No, pero nde no, che aseguíta nde la che religión, no, che aseguíta nde la che pastor, no, che, che aseguíta nde la che profeta, no, profeta ne he'i che, no, Papa he'i péa nde va en el año no sé cuánto, a ver, no. Y bueno, lo siento, emboyke la Ñandejára ñe'ẽ es que chupe emboyke. Que la iñe'ẽ emboykéramo que chupe jeýnte emboyke. Ha la ita'ýra he'i va'ekue emboykéramo lo mismo que chupe. Hembiguaikuéra, apóstol, los shaliach, los, los, los enviados, apostolkuéra oĩva Bíbliape he'i va'ekue nde emboykérõ, Ñandejárape jeýnte emboyke. Ha kotedia ára oĩrõ maymáva oñembo'ýva ha pe Bíbliape oĩva pe ciertoguáva he'íva nde ha nde errechasárõ upéva, Ñandejárape jeýnte emboyke. Péicha upéva. Mba'ére? Pórke pe mbói jarara jesu'ukapýicha umi indio ojapo haguéicha yma mbeguekatúpe oinjeitáma nde la veneno la falsa doctrina. Ha ko'ág̃a ndoikesevéima nderehe la verdad. Ha la oike sapy'árõ jasufri, pórke ja japu ñanohẽ hag̃ua ñane akã kotýgui ñane ñanembotyvyro de ótro pórke hatã ojehapo'ógui. Hatã hatã oñembohapo nga'u. Ha la oñembohapo hatã che, kua oĩngo hína pene colmillo ikua ha eho dentista-pe piko ojehúma ndéve. Nde rasy por poco ndotrivái nde pécho oñepyta'ã onohẽ hag̃ua nde ne colmillo la itenása. Hatã che. Péro ja oñembyaipáma pe osẽva. Ha péa péicha hína ryke'y ko'ã falsa doctrina umíva pe ministerio de la iniquidad segunda Tesalonicenses 2, 1, 10. Hatãma oñotỹ hikuái heta mboy mil áñoma oĩ. Mboy, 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 aimetémango, aimetémango 1500 áño odomina hína falsa doctrina. A pesar de que antes del Mesías ya estaba, pero en otro formato, entre los judíos. Pero cuando se cristianizó, ojedeparrama vaietevéntema hetaiterei falsa doctrina. Y algo che amigo, algo che amigo, este, documentos, archivos, algo, algo canales de documentales serios, ojapo ande umi estudio a veces, arqueológico, investigativo, científico. Ha a la pinta. Ha okomprova ndéve que la upe ñande omoinge akue ñande la religioso kuéra la religión ñane akãme. Había sido osẽ peteĩ mítogui ra'e, peteĩ cuéntogui, peteĩ yma, peteĩ cultura griega-gui osẽ ra'e. Ha ijoguaha ojelee ñande la, la versículo-pe ha oñemoinge ñande en vez la oike ñande rehe la versículo bíblico, bueno, estamos hablando de los versículos bíblicos bien, bien traducidos. Nañañe'ẽi los versículos bíblicos falseados, umíva falso oime, ndaikói mba'érepa ja ñañemongeta. Es falso, es falso. Pero qué pasa heta oĩ lo mitã la, la ministerio de iniquidad ngomba'apói péicha. Oĩ peteĩ versículo ha ojeleénte upe versículo pero oñembohasa nde explicación de un mito, de un cuento, que le parece a ese versículo que ya existe en otro escrito por ahí por los países paganos y ya existía hace tiempo. Ho'uka ñande upe ahí. Mba'ére ñande oĩvo jajepuruka. Mápio la ñane akãkue tuja jadestapa oĩ al revés y al derecho ha okargaséa okarga hikuái pype. Ña'analisa, jafiltrána lo mitã la oje'éa. La ñande filtro ngo la misma Biblia. La ñande filtro ngo son ko'ã maestro opu'ã ko'ã tiempo-pe Ñandejára omoĩa hína oikuaa ko'ã añete. Japorandúna che irũto. Anína la bla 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 bla, amén, aleluya, péicha ñande, ha así dijo el, el, el obispo sultano, así dijo el concilio, ha, amén, ha ja oĩma. Nde leéi nunca la nde Biblia ne comprobái. Mira bien, he'i piko la pe Biblia pe piko oĩ, pe versículo releea piko, ejasesorána, ehekána, péa iko che amigo oĩ porã piko péa, péa ko versículo, porque a veces a mí me mandan así. Pastor Emilio, eremína che péa ko versículo che Biblia-pe oĩva, péichango he'i, péa piko oĩ péicha hína la un poquito más acercado al original, pe tiko ojefalsea. Oitýma lo mitã la ika'aju ha oguejy la ika'aju ári, porque la jagalopeaiteírõ ha jagalopea hatãiteírõ, ág̃ante oñepysãnga ñande ka'aju ja'áta ñañeñekapiro porã oĩta. Oĩko la engaño la Biblia, ha oĩko la oipurúva la Biblia ne engaña hag̃ua. Eñatendéna la he'íapa osẽ pe versículo. Tépa osẽ peteĩ cuento griégogui, románogui, chínogui. Ay, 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 che rã. Pentendéingo hína mba'éva upéva. Ha che ajachuvango he'i, che aiko aja. Sí, porque mientras él estaba, él era luz, ha la umi falsa doctrina eremi che si alguno entre todo lo que se oponía al Mesías tuvo razón cuando le quiso refutar al Mesías. Ogana pio chupe la debate bíblico Mesías-pe, ñande Salvador-pe. Oĩ piko ogana va'ekue chupe entre los grandes maestros de ese tiempo ojerepu oleapa va'ekue hese? Ndaipóri. Entonces upévare he'i, mientras che aikove, luz, ha amba'apóta, ajapóta las cosas en forma. Porque ha'e omanove oúta tiempo la tiniebla, tiempo de oscuridad, upépe opu'ãta la ministerio de iniquidad, héẽ, de todo ángulo, de todos los lados, de todas las naciones, héẽ, falsa doctrina, mala interpretación doctrinal, adulteración de escritura, nambrena, ha oho rei hese. Ha hoy día jareko resultado cada, y disculpen la expresión, cada estupidez ojapóva ha ojapoka algunos líderes la imiembrokuérape. En el nombre de la verdad, o porque dice el Señor, o me dijo, me habló, oipota tal cosa, o porque péicha he'i la Biblia-pe, ha nde'íri la Biblia. Nde'íri upéva. Manipuladores. Péva ha'e oipurúva lo mitã akã otroháicha omoinge otra información onohẽ hag̃ua resultado. Ya la henyhẽa. Lobo rapace. Qué bárbaro. Bueno. Eh, aharíma hese jeýna. Claro, viernes ha gente hína. Jahecha ápe oporandu lo mitã. Ah, no, ha péango angete aexplicar la eh, cómo se entiende en el vocabulario hebraico esto mientras dure el día. Ha péango mientras la odura la, la vida del Mesías, angete te explicar guay. Mientras dure la vida del Mesías, ndaipóri oñeopone hague chupe. Y, y, y esa luz, eh, esa luz eh, que, que, que era la verdad, la irradiación de la verdad, la pura buena nueva, ndopotietéi Yahshua omanórõ guare. Oĩviri, ojepredikáiri. ¿Sí? Pero la pytũmby, la noche, la oscuridad, o, otrava, otrava jepe aretei un tiempo. Ramoite oĩta oporandu che, mba'éicha, mba'éicha pio la en el año, mba'e la oikóva, en el año, se, se supone que hasta el año 300, más o menos, había seguidores nato del Mesías que se le llamaba los nazarenos ha ñame'ẽkuri ñande versículo bíblico, apóstol Pablo voi he'i. Y ese, ese grupo eh, estaba hasta el al año 300, los primeros padres de la Iglesia Católica decían que ese grupo estaba todavía. Pero ahí por el año 400 más o menos, 100 años o 50 años después, ya no se hablaba más de ese grupo. Se hablaba netamente del cristianismo. Mba'épe la oikóva? Oporandu lo mitã. Ke oñekonvertipa oikopa chugui cristiano porque eh, o si no kuri umía, umía umi nazareno eh, najeko este judaizante. No, mentira. Mentira. Existen hasta hoy día remanentes y predicaban con la ley, predicaban con los mandamientos, así como predicaba el Mesías. No, no falseái. Ha oreko grandes persecuciones. Se le consideraron a ellos herejes. Mm. Ha ojejearra chupekuéra ha oñemombo jaguaretépe ahí. Ha lo mitã katu he'i, Aichijánga eran los, los, estos eran los, eh, los cristianos que... No, ojo. Primero se le quiso eliminar a todo este grupo de los nazarenos. Claro, el cristianismo ohasa'imíti proceso kuri, pero no fue, no fue eh, que este, estos cristianos eran los nazarenos seguidores del Mesías. El cristianismo ya aparece después. Inclusive el nombre cristiano aparece después. Pero primero estaban los seguidores del Mesías, los nazarenos. Ha péa hendy ha oguéta alguno ndogustamo'ãi ko ha'éva. Pero ñañemongetáta ha pe che renói o pe che pembou che mensaje, más 595 985 162 975 compañero. Ha jahecháta la historia mba'épa he'i. Mm. No puede ser, no, la Biblia, la Biblia oĩta contradicción. ¿Por qué hay contradicción en la Biblia? Solamente si se manipuló. Bueno, puede ser que una parte del apóstol Pablo hable de los nazarenos y después todo ella es cristiano. Entonces, ¿quiénes son estos nazarenos? Eran los primeros seguidores. Ha umía gajokue, umía opredicakue, ngo hína la oñeha'ã ko'ág̃a ojepredica jey porque upévango la esa pre, esa prédica, esa línea es la exégesis hebrea. Ha upévape lo upéicha nde predicárõ oje'éma nde judaizante, judío, fariseo, lo que sea. Así es la cosa. Y este, el ministerio de iniquidad, lastimosamente, eh, entró en el cristianismo y, y, entró en el papado, entró con, con eh, Constantino, eh, ahí con, en el año 225, el concilio de Nicea, y, los dogmas, las, las doctrinas eh, eh, niceano ya chupe, eh, el, el, credo de Nicea, Nambrena, toda la fe, cómo tenía que ser, mba'épa oroviána hikuái, ahí empezó, en Nicea, en el 225. Después se fortaleció cuando Constantino se declaró también cristiano, pero vemos que los concilios que estaban, o las reuniones de los supuestos líderes eh, representantes de Elohim en la tierra, supuesto, porque la idoctrina kuérango ndohói la Biblia-re. Introdujeron papá querido. Mba'ére toiko la reforma? Porque Lutero se manifestó en el año 1517, pagaramoite jajapo pe estudio. Del año 300 hasta el año 1500, son 1200 años que la religión oficial católica otararã hi'añoite no permitíri mba'evechagua opu'ã. Y cristianos son, ellos son cristianos. Cristianos. Eh, y, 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 qué estaban predicando? ¿Qué estaban haciendo en sus concilios, en sus dogmas, en sus eh, reuniones? Ha, jareko la resultado mba'épa ha'ekuéra la orovia, mba'épa ha'ekuéra la opredica, mba'épa ha'ekuéra ocontradeci hetaiterei parte la Biblia. Ha upéva peteĩ propio hapopeguakuéra Lutero ko católico era un, un monje de la orden de San Jerónimo, más ndoikuaái. Ha'éngo pilla la pinta, chami ojaha vaieteíma. Katu vio eh, Papa ja soluciona ko, por lo menos ko'ã 95 doctrina ja ñamboguata vaipa ja ja reforma'imi ha no, nde mba'e che epokóta peteĩ tradición de los apóstoles, mba'éicha pio nde epokóta peteĩ tradición milenaria, no mba'éiko ojehu nde peteĩ ere porque contra la iglesia católica nadie tenía, nadie tenía que, no. Ha'e he'i onde hína pe vaka ovérore péa, péa ndaha'éi ovéro, no ndaha'éi ovéro he'i chupe. He'írõ ndéve péa ko jagua ipepo, ne si, ipepopa ko jagua ere chupe. Porque si no neakã'óivi. Ha pehekána la historia de las inquisiciones, la historia de las cruzadas y demás. Y, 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 y el último, eh, uno de los últimos, este, eh, el Papa que pidió perdón públicamente por, por los pecados y atrocidades que cometió la Iglesia Católica, Juan Pablo II, eh, el discurso cuando él pidió perdón, él sabía por qué lo hacía. Y, amigo, ñañemongetáta. Pero 1200 años y años hikuái che che kapeto. Eh, ndaipóringo pu'ã he'íva chupe chiki. Ha mba'ére entonces pe mil, año mil, 1517 pe no remediavéima hikuái porque no solo fue Lutero que se levantó. Opu'ã Calvino, opu'ã Zwinglio, nambrena, en, en diferentes puntos de ahí en Europa eso opu'ã la oñemanifestaba eran de, y todos eran católicos. Y sabían bien lo que estaba pasando. Ha oiko la guyryry. Eh, siempre hubo división allí. Eh, empezando con la historia del papado. Uno que quería estar en Roma y otro en Constantinopla. Oñe'ẽrõ hígui. Oganá opyta papa. ¿Quién no sabe esa historia? Upéi la papa oñenegocia, la papado umía. Esa historia está. Ndeikuaaséi ni ndeikuaamo'ãi. Hay documentos documentales de todo. Entonces, ¿por qué le digo eso? Porque el ministerio de la iniquidad, o sea, el sin ley, El ministerio de la doctrina humana, que tuerce la doctrina verdadera. La osẽva la kuimba'e akã kotýgui ha oipoka ha ñanembopiáva la añeteguágui oñepyrũ va'ekue upépe. Ha ohóiti hese. Ha upéva upe, upéva upe costumbre ijeýnte hetaitei congregaciones cristianas osegi jey será, upéva upe engaño jeýnte será. Alguna cosa ngo la okorrehi hikuái la según Lutero allá. Pero hay cosas que no, no sigue siendo igual de erróneo como lo que creen, lo que injertaron los, la, la primera religión cristiana, también lo injertan las demás que surgió después de Lutero. O sea, yo creo lo mismo. Y así. Bueno. No, y la noche que viene, o sea, la no, ausencia uh, personal o corporal del Mesías y, y este ya cuando él pe ha'e omano guare pe mba'e oiko peteĩ yvyryrýi ojagarra tiniebla, bueno. Pero cuando él estaba, ndaipói, ndaipói chigui. Porque hapópe, él estaba en el centro, en la médula, pe Karakupápe ha'e oñepyrũ Israel-pe. Pero la Karakupá, ndaha'éi Roma. Roma no es, upévango es de la religión romana, ese es su, su capital, ese es su estado, el Vaticano, lo que sea, todo es Roma, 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 Roma. Ha la fe moõ onase, no fue en Roma, fue en Israel, Jerusalén oĩna la tema. Ha'eguéicha ku cuando el Mesías viene no va a ir a vivir en Roma, en la, en la, en la basílica de, de San Pedro. Israel-pe, Jerusalén-pe. Pépe jahecháta hína la máva la máva. Entonces la noche viene, pues, todo ese ataque de la tiniebla que va a empezar a fortalecerse a partir de la, de la muerte del Mesías y su partida hacia el Shamain, hacia el cielo. Yvágape oho ha'e. Ha pépe opyta según la lucha. Ñande jaha, estamos luchando contra quién. Ko'ã mba'e ñande ja'éva hína ma mba'e mba'e son luz, son verdades que lucha contra las tinieblas que son mentiras. Ahí sigue la lucha hasta la venida. El, el último que va a luchar por nosotros va a ser el Mesías y va a vencer otra vez por nosotros. Ou ha'e con su ejército ou vove en la segunda venida. O sea, péango upe ha'e ñañairũta compañero. Ñande ko nañambopúi la espada como en las cruzadas he'i Pero sí, la espada de la palabra contra la mentira. Din, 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 dia. Al día. Todo lo que estamos en esto y lo que mba'eichaitéva pe atu pe testigo umi oñepyrũ hague ñanendie la ñane programa. Mba'eichaitéva oĩta che atakákuri. Lanza, espada, bodoque, nambrena. Fusil calibre 50, de todo, artillería de todo tamaño ojejapi che palabras ha refutaciones que querían a toda costa opa la ñane programa, pero na'áme ñeime. Ha muchos de los que nos han refutado hoy están ya estudiando con nosotros. La luz sigue brillando, el Mesías sigue operando. Yahshua HaMashiach, ¡ay! ¡Vive! Jaha jese. Fuerza los muchachos, fuerza los hermanos. Esta es la verdad. Guape ñande ñeime. Por misericordia del Altísimo. Ndaipói ñanemongu'e ñane nuhẽ, ñane hapo'o pe pytũmbýgui, pe jesareágui, jekuaapyrãgui ha ñanemoĩ iporãhápe, luz rendýpe. Oĩetéma. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko este día aragua. Jajotopáta lunes iko'ẽramo iko'ẽ, che amigo, ha'etéma. Pejeporta porãkena. Ha ñande Todopoderoso, Ñanderuete Jahue tomyapesãi pe ijovasa mbarete porã pende rekove ári Yahshua HaMashiach reraitépe. Shalom. Jajotopáta lunes iko'ẽramo iko'ẽvo. Ñande programa héra hína Ka'ay ha Torá. Hasta el lunes, niño. Shalom, bendiciones. Che Paraguay ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ Che Paraguay rasaharã ndaipóri che remamove Che Paraguay ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ. Pejúna mombyryguáva, pehechami che retã. Katuetei pejuhúne, tory joayhu ha po'a. Ko'ápe jeko ymámi, Ñandejára oiko guata, ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã. Ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã, che Paraguái rasaharã, ndaipóri che remamove, che Paraguái ndéve ha'e, rohayhuve káda ko'ẽ, che Paraguái rasaharã, ndaipóri che remamove, che Paraguái ndéve ha'e, rohayhuve káda.